Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senang sekali saya Tri Rahayu kembali hadir untuk Anda. Dan kali ini di tips sehat ya pengobatan herbal, saya akan menginformasikan ke Anda berbagi ilmu mengenai cara mengobati batuk dengan kencur. Jadi ini kencur, ini ya, kencur ini bumbu dapur dan ternyata dia sangat bermanfaat sekali untuk mengobati batuk. Bagaimana caranya? Kita ambil satu kencur ini, kemudian silakan dikupas seperti biasanya. Nah, kalau sudah dikupas, saudara, bagaimana caranya? Jangan lupa dicuci dulu dengan air hangat dan air matang ya, karena nanti kencur ini mentah-mentah ini mau kita kremus. Jadi ini misalnya ini sudah selesai, saya cuci dengan air matang ya, kemudian ini saya kremus, langsung saya makan. Jadi langsung saya makan, kemudian langsung saya telan. Nah, kalau misalnya Anda nggak kuat untuk makan yang seperti ini, yang besar seperti ini, bisa dibagi 2 atau 3 kali ya. Nah, kalau misalnya kesulitan lagi, silakan dihaluskan, dimasukkan dalam plastik, terus ditumbuk sampai halus, kemudian ditelan ya. Ini bisa nanti pada saat di kerongkongan akan terasa pedasnya, dan ini sangat bermanfaat sekali untuk mengobati batuk. Jadi sekali lagi, kencur mentah yang sudah dibersihkan atau dibilas dengan air atau dicuci dengan air matang, itu kalau kita makan secara langsung, atau istilah bahasa Jawanya dikremus ya, atau dihaluskan lalu kita makan, itu ternyata bisa digunakan untuk mengobati batuk. Nah, itu sudah pernah saya praktekkan, dan biasanya saya kalau batuk melakukan hal seperti itu. Oke, demikian tips untuk pengobatan herbal mengobati batuk dengan kencur. Terima kasih atas perhatian Anda, semoga bermanfaat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.